Jako ono by to bolo najjednoduchšie, lebo ono by ťahla a veľa na... Federálna kriminálna úsledná zdravotných veciach. Tak máme doma, nemáme? Máme nejaký systém. Kto ma dal číslo nám na? To je ako, že tam je to zase do baráku? Dobře, ale nemáš to jenom, že jsi to někde víš si založil, nebo nechal to někde Vyšel možná jen doleva pevně. Ne, on bude určitě sem tuto stranu. Má telefon? No, to bude. Minulé nebyly ani prvnou. Nebo byl. Nezávím dostat.
no kdybyste to něco tady v hrobu vzadu, kdybyste viděl vám návodu všechny věci, do které byste měli to tady pracovat na světě, že to je průbežní, které nevidí, tak je dajte se vědět. Povolení máme. Filip, usměvaj se. To je závěr. Ne. Nebolo vyskúšané. To je dobré pre. No tak áno, ale nebolo to natočené. Jo, ja si podľa mňa časové nechené. A teho som sa bál, kurva, ja mám laborovať a hledať tomu, keby to bolo. To by, že... to by mielo, je to jeho, ale... Pozor, to šupátko nemá vadu, ako to, keď to ide. Že to ide. Ale hej, to je na to, že... No, však, jasne. Tady ty stupien, pozrieš. Nebo cenu si mal tam pobúť. Všetko dal všetko, tam kapoty napísané. To všetko bylo akorát, ako ja, akorát, ale Lanka to mi všetko bylo. Nebo to všetko to bylo akorát. Robilo to. No nič, idem ešte sa tu rýchlo poprechádzať. Hore Michinu. Ne, počkej, Výškov, ona se potom chrtla. Je Vranica, bývá na Moravě, veliká burza, je třeba kilometr a půl. Prosím, já jsem řekl to, dětce.
Alebo ten kredit poslal. Bol niekde na drátku, mne do toho logí, tak niekde bol na drátku. A mne to niekde táli. Toto je ono, čo videl. Co to má modrého stánku? Je také kladu, také toho. Ale kapli si to zkusí. Co? Za tu tam má swimblock stredový a všetko normálne na pevnú polotavu. Pre istotu. Ale hovorím, môžeme ísť, kde je elektrika, pustíme ju, aby ste videli. Yeah.
Nie, kameru. No. A chceš to mi kým poňať tu? Tá. Prečko ťažký. Ja. Ja. Čuješ? Lizo. Ideme za tým. Má televízu. Ja. Vám by sa ale hodilo, tady sú divé. No. Jenom, že tady sú ináč. Jo, halta. To by bolo pekné. Mama. Mama. Vy ste, kolik tážne líčka bez té ručky? Mama, nie. Kolik? 200. Ale však ja som to tak nemal ten. Ale to... On hodil hlavně těch 250, ale jako dívám za dva za tu cenu. Ano, ano. Tada. Kurva, vidí jako strašně rychle. Ano, ten nevěděl, kdo proti němu stojí. Ten nevěděl, kdo proti němu stojí. Ano, děkuji, že se... Thank you.
A to asi v dnešní době cení. To byla taková divná kolobiška, děcka se mi na něm pozabíjeli. Ona se naklápila. Ano, ano, já vím, já vím. Nezatáčela a to říkám. Robert si chodí do poště, on malý na opalování a pas. No, říkám, já mám takovou kusavu. Ahojte priatelia, takže na burze v Nivniciach som nakúpil viac ako Leskovci. Kúpil som takýto pekný podsadlový plech bez poškodenia na 20-ku. Že to je dobrý základ na odfarbu bez nejakých náročných úprav. Ďalej som chcel kúpiť brzdovišti na Tatranách, chcel prať iba celé koleso,
A tak zase to bolo za dobrú cenu, aj s brzdovým obložením, stredoska, rafik na vyhodenie, guma na nejakú motorku, čo bude stať, ešte celkom dobrá. Ďalej, krycí plech na riaditka, na Mustanga alebo Pioniera, na tachometra na 555 a plynové fľaše na horák. Dobre, takže ďakujem vám za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu.